Wa syartu dzabih. Wa sa'id wa aqir. Liyahilla nahwu madzbuhihi hillu munakahatuhu. Ai nikahuna li ahli millatihi li islamihim au kitabiyatihim bisyurutihim. Wa tafasilihimis sabiqati fin nikahi. Liqaulihi ta'ala, "Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum," ai dzabaihuhum. Wa illam ya'taqidu hillaha kal ibili. Dan bermula syarat ureuëng seumeusé dan ureuëng nyang berburu dan ureuëng nyang tombak, supaya halallah seumpama seumbelihannya itu haleue meunikah geutanyoe bagi ahli agamanya. Cara peumaté binatang mangat haleue likot lhée macam. Sie, maksud sie nyan koh, maréh dan halkum bubutôh. Nyang keudua, berburu. Berburu item ngon asée ngon kleueng. Nyang maksud hinan nyan kon ureuëng. Adakala ureuëng tapi pakai alat panah atau tombak. Nyang keujeuet, meunyoe dalam matan hana lé ureuëng top ka geupadai deungon said, karena mungkin geuartikan said nyan dari binatang, burung, dan sampai orangnya. Lé syareh, karena tugas syareh peujeulaih, geutamah akhir. Karena na nyang kon binatang buruan teuk, binatang seuit, jadi kleuet keudroe, ka tareupah, ka tacaroh, lheueh iplueng, nyan hana geukheun buruan. Karena yang namanya buruan bat binatang kleuet asli, kon kleuet tiruan. Nyatanya kleuet tiruan. Saling mendukung, hana geutuléh akhir lam matan na alasan, geutuléh pih na alasan. Nyan bak droe geuh hana geutanyong teupeue. Nyan saat nyoe ata tatamah-tamah. Jeuet neudeungoe, jeuet hana. Meunyoe neubeuet bak droe geuh nyan ka pasti. Man pat tacok lom ureuëng nyan. Nawawi hana lé, Ibnu Hajar hana lé. Untông na ureuëng nyang jeuet. Jeuet peue? Jeuet peugah peue, peugah peue. Ha? Meuka tapeugah aju. Nyoe ngon kon, Allah Taala ini. Keupeue teukeudi geutanyoe keu ureuëng seumeubeuet meunyoe tapeugah nyang kon-kon. Jeuet meunoe. Keupeue syarat nyoe? Supaya bahwa haleulah umpama mazbohnya si zabeh, masidnya si said, makurnya si akhir. Nyan watée geutuléh umpama nyan tapeurôh mandum. Kon nyang meunan? Meunyoe zabeh madhbuh, said masid, akir makur. Saboh sagai syarat beujeuet tameukawen geutanyoe ureuëng Islam ngon awak seumeusie nyan, awak berburu nyan dan awak teumeutôb nyan. Ya, karena pakon haleue? Karena Islam mereka itu atau kitabiah mereka itu. Meunyoe Islam hana syarat laén. Tetapi meunyoe kitabiah, dengan syarat mereka itu kitabiah dan tafsil mereka itu yang telah lalu pada bab nikah. Nyang gét ingat lôn sikrek sagai laén, lheueh na, lheueh hana, tapi hana teuingat lé. Bék tayakin indatu awaknyan tamong dalam agama Nasrani atau Yahudi sesudah hinan peue mensoh tahrif. Tahrif. Sesudah ditukar taki, bék tayakin. Man tapura-pura hana yakin laju. Hai peue tayakin nèk jih pat kon jih. Nèk jih nyang masa Nabi Isa atau nèk jih nyang masa Nabi Musa, bék tayakin itamong agama Nasrani atau Yahudi sesudah ditukar taki kitab. Nyan lah kan? Apakah awak-awak selebritis yang meukawen dengan bule, bule, bulo, putra, ya? Bule. Ngon bule meukawen. Nyoe lagèe nyan, nyan kon urusan geutanyoe. Karena hana tanyoe duek bak KUA. Tapi droeneuh nyang calon-calon KUA nyang singoh beuingat. Iboh ho-ho lé. Ka trok awaknyan jak lakèe nikah. Nyan hana lé urusan lôn. Ilôn ka lheueh lôn peusikula droeneuh, ka carông. Ho nyang neutajô, tajô ju droeneuh. Tanggong jaweueb masing-masing. Karena na ayat Quran, ya kan? Peue nyang geupeugah lé matan bunoe na ayat Quran, tetapi dali bagi geutanyoe, wa syartudz dzabih hillu munakahatuhu, habéh, selesai. Hawa teuh, pat pegangan para mujtahid sampai geucok keusimpulan nyang lagèe nyan. Nyan ata nyang geutuléh lam matan nyan ata mujtahid, tapi ka meulalui tangan para senior dan junior. Ka meulalui Imam Haramain pun kan, nyang robah kitab Imam Syafi'i, kon robah lagèe tahrif bak Injil dan Taurat. Bèk robah, hana jadi kan. Dipaham oleh laén. Sesudah dipermudah. Nyan cocok kan? Geupermudah oleh Imam Haramain, Imam Ghazali, sampai Imam Nawawi keudéh. Padub boh imum tu nah, Syafi'i. Ya, Imam Haramain, Imam Ghazali, Syafi'i, Nawawi. Ka trok ya, bak geutanyoe nyan. Kon geucipta baru agaknya. Ata asli bak Imam Syafi'i, tapi ka geupeugöt peumudah, ka geuusahakan untuk geupermudahkan kepada geutanyoe dari panyang geupeupaneuk dan hana gadôh makna nyang asli. Ya. Na yakin? Tugaih peuyakin gob. Tugaih geutanyoe peuyakin ureuëng laén lagèe nyang ka yakin geutanyoe. Teumpat peugangan ureuëng nyan, ya, baru kheun Allah Taala. Nyoe taci di geutanyoe teuma, iteubiet ata bunoe hinan. Dan bermula makanan si mereka yang diberikan akan mereka itu akan Alkitab itu haleue bagi kamu. Meunyoe makanan kan ata nyang dimeukat bak warong kan? Warong Kristiani nyan jitamong ju. Warong Kristiani, peue na bui, ya, eungkong, peue nyang na inan. Haleue mandum ayat Quran. Mungkin ituléh lom nyan ayat nyang keu geutanyoe. Wa ta'amul ladzina utul kitab hillul la. Oh geutafsir lé ureuëng nyang ahli, dzabaihuhum, binatang penyembelihan mereka itu. Meunyoe bu hana payah peugah. Hai, bu. Bu meukat nyan hana payah peugah lé. Ada kan ahli kitab Majusi meukat haleue cit kan? Bék takeudi nyan na iboh minuman, na iplé enzim babi nyan na dudoe nyan. Atra lam blang icok, itôb, jeuet keu breueh itagun. Soe peugah hana haleue. Nyang jadi masalah, binatang teungoh iplueng-plueng, ka isie. Nyan meunyoe awak nyan sie, haleue. Meunyoe Majusi sie, hana haleue. Nyan itu kan. Nyan, daba horka, hana dori. Ta'am dengan makna dhabaih. Até ngon kamus. Hana nyan, hana nyan lam kamus. Tetap ayat dan hadis makna murad, bukan makna lughat. Sekiranya makna lughat, hana payah peugah seumeujid. Adzan payah karena memberitahu masuk waktu sembahyang. Meudoa mantong. Karena makna salat doa bil khair. Pakon bak sabilullah ka icok makna lughat. Karena na pemasukan, na income bu input, hom ka in. Na masuk jeuet jikorupsi enteuk karena ka icok zakeuet jak peugöt tutue. Hana sép ilawok, hana péng hinan bacut, ipeubuet beusoe bacut, hana péng hinan bacut. Meunyoe ijok keupada ureuëng nyang muprang, hana pat korupsi. Keucuali ureuëng nyang muprang nyan rela geujok BO keu awak bagi zakeuet. Meunyoe pakat pakai makna lughat mandum, zakat pih hana zakeuet nah. Sabab meutamah-tamah. Berarti barokon 25 kilo geuhon, nyoe ka 30. Ka 30 boh zakeuet tanyoe ka meutamah rayeuk. Bak kayée tapula barokon 10 inci peurdée jih, inoe ka 20. Namak puasa bék tajak saho. Buet tapajoh laju. Taéh i rumoh, imsaku anil jak u keudée ka puasa itu. Hana sép, nyan mandum dorongan nafsu untuk merubah agama secara tidak langsung. Beungéh ka, keu beungéh ka jih. Peue program Wahabi, reudah agama, tapi tidak langsung. Meunyoe peugah bék seumayang laju nyan irhom ngon tanoh cak lé ureuëng watée. Ipeugah hana wajéb baca Fatihah. Ha, bacut-bacut. Phon hana wajéb baca bismillah. Taruhlah nyan na dalam mazhab. Kemudian ipeuék bacut teuk. Hana wajéb baca Fatihah. Manoe berjamaah jahriyah ka geubaca lé imum. Tanyoe seumayang peue pasai imum baca. Na cit bak geutanyoe BO tanggong. Hai meusubok, habéh tanggong. Kalah hana bacut pih lheueh tateukeubi ka geurukuk geutanggong. Nyan nyang na geutanggong. Meunyoe na keuseumpatan baca, hana tanggong. Nyang ka hinan beda ngon awaknyan, pat beda hinan. Dum na beda, BO. Peungaruh jih besar, hana seumayang. Na rayeuk peungaruh, hana. Peue hana, hana seumayang. Kon hana rayeuk, hana seumayang. Wa illam ya'taqidu hillaha, walaupun hana diiktikad oleh mereka itu kitabiah, haleue-nya dhabaih. Asai awaknyan sie, walau iktikad awaknyan hana haleue, teutap bagi ureuëng geutanyoe jeuet pajoh. Lagée ibil. Na nyan hana lôn tuoh di nyan. Istilah ka tuwoe lôn, soe na teuingat lôn. Unta miseue jih ka itoh aneuk, padum boh nyan han ipajoh lé awaknyan. Na nan. Peue saban droeneuh ngon lôn, bèk saban, hai lôn ka tuha. Ka sakét lôn lom. Samirah. Samirah. Saibah lé, hana teupeu-teupeu bagian ureueng inong-ureueng inong nyan. Unta Samirah. Aléh nam boh, itoh aneuk, nyan han ipajoh lé. Isi item ipajoh han, item. Jak lam pageue jak. Mé keunoe keu kamoe peue. Maka dari hasil nyan uraian di likot, kitabiah dengan syarat dan tafsil yang telah lalu pada bab nikah, haleue penyembelihan awaknyan, maka dimaklumkan bahwa sungguh sidroe kitabiah yang hana diyakinkan keadaannya itu Israili dan diragukan pada tamong awai indatunya sebelum ma marra sama di sana pada bab nikah, tidak halallah penyembelihannya. Nyan ka geucakap bacut. Hana sie ata lôn peugah bunoe karena ka geutuléh. Peue keusimpulan jih? Man lam yu'lam. Sidroe kafé kitabiah hana dapat tapastikan jih biek Israel. Ha, ka saboh. Óh lheueh nyan teuntang indatu jih tamong agama nyan diragukan. Nyan hana haleue. Berarti beunyoe Israel dan ditamong lam agama nyan bèk ragu teuh, beupasti sigohlom teujadi ma marra, yaitu tahrif, dirobah-robah Taurat dan Injil. Dari karena itu, mufti oleh sebahagian ulama pada Yahudi Yaman. Bèk neupike droeneuh di Yaman nyan Habib mandum. Nyan nyang jak bak geutanyoe Habib. Di nanggroe idéh na Yahudi. Dengan peue geumufti dengan hareuem penyembelihan mereka itu Yahudi Yaman, karena ragu pada mereka itu. Peue nyang diragu ata bunoe masôk awai indatu teuntang agama Yahudi pajan lheueh tahrif atau lheueh yoh gohlom tahrif, diragukan. Qala ba'duhum, bahkan geunakal oleh a'immah bahwa sungguh tiep-tiep ahli Yaman Islam mereka itu. Nyan peue ka keuneuk peugah lom. Nyan laén berarti. Bunoe teuntang Yahudi Yaman karena ragu hana haleue. Teutapi na cit geupeugah lé ulama-ulama laén, a'immah cit, ureueng nyang jak dikeue, ureueng rayeuk-rayeuk, awaknyan dudoe tamong Islam. Meunyoe di Yaman hana kafé, Islam mandum. Ka keu lagèe nyan. Meunyoe ka Islam, hana masalah lé. Nyang masalah meunyoe mantong kitabiah. Dan tidak khusus bagi Yahudi Yaman dengan demikian. Meunyoe nyang taragu, saban mandum, boh hidup di Aceh. Kan? Di Samalanga tinggai. Bak tempat yang bersejarah zaman kuat Islam. Saban cit meunyoe ragu teuntang masôk indatu jih dalam agama nyan, hana jeuet pajoh. Bahkan tiep-tiep teuma nyang diragukan pada Yaman dan bukon Israiliyah. Ya, phon that beu Israel lé. Nyan baru nyang keudua. Beutayakin tamong indatu jih yoh gohlom teujadi perubahan. Meunyoe ka kon Israili nyan hana lé indatu-indatu nyan. Meunyoe nyoe Israili baru geukalon indatu jih. Kadzalik, pat-pat nyang na awaknyan nyang diragukan dan kon biek Israel saban huköm. Dan telah lalu sedikit sebelum kitab nyan hana geutuléh lé. Na kitab berikut nyan kan, sebelum kitab nikah musyrik atau bab nikah musyrik. Barang nyang begini barang itu ada sangkut paut dengan demikian. Nyoe peureulée lom geudeh, kalon lom. Maka oleh karena demikian syarat. Peue syarat bunoe? Haleue meukawen. Ka nyan, ureuëng seumeusie beuhaleue tameukawen lé geutanyoe ureuëng Islam. Maka iteubietlah umpama murtad dan Sabi'i dan Samiri. Ya, nyata lôn tanyong bunoe. Hana soe jaweueb. Ka geujaweueb lé Ibnu Hajar. Sabi'i keulompok nyang peuhareuem unta lé padum thon, padum boh aneuëk na dalam sikalon. Dan Samiri dua boh golongan awak Yahudi nyan. Aléh na Nasrani lam kawan nyan. Nyang dipeuhareuem pajoh unta. Khalafa fil usul. Ia mukhalafah awaknyan dalam bidang iktikad, bukan usul fiqh nyan. Awaknyan beda iktikad dengan ureuëng geutanyoe. Wa Majusi wa Wasani wa Nasari al-Arab. Dan iteubiet lom Majus, Wasani, Nasari Arab. Dan diiktibarkan ini syarat daripada awal perbuatan hingga akhirnya. Nyan sang buet-buet bunoe. Lhée peue bunoe bak phon that takheun. Dzibhun, saidun, akirun. Bak permulaan buet sampai akhé buet, bék na seulang-seuling murtad, beu-Islam, beu-Israeli nyang hana tayakin nek jih tamong agama nyan sesudah terjadi perubahan. Maka jikalau diselang-seling akannya buet oleh murtad ureuëng Islam atau Islam Majusi, hana haleue, karena tidak dari awal sampai akhir perbuatan. Meuleueng gét Islam, meuleueng hana gét, murtad, saban cit. Hana haleue. Dan selagi akan dimaklum daripada kalam musannif matan, Nawawi, bahwa sungguh syarat orang yang berburu itu deuh keumalon. Dan misil said itu jareh. Pat beda dua? Meunyoe said geutôb keudroe geuh binatang atau geupanah keudroe. Meunyoe jareh pakai binatang. Ka dua goe binatang, bunoe binatang buruan. Jinoe binatang, peue binatang? Jarihah. Binatang yang dapat melukai buruan. Adakala asèe, adakala keuleueng. Nyan jareh. Peue nyan lom? Jarihu nahwin nadilati. Ureuëng peuluka umpama binatang kleuet tiruan yang akan datang. Hai, meunyoe taneuk sie lheueh, nyan nan eukheun kon kleuet asli. Ureuëng nyang tôb jih kheun jareh. Meunyoe ureuëng nyang tôb lét carueh binatang buas, nyan kheun said. Nyan beda, hana sie ata bunoe lé. Pat beda said dengan jareh? Meunyoe said tidak pakai binatang buruan. Kon binatang buruan geuluh. Binatang pemburu. Ya, nyang ka beutôi, ya. Meunyoe said hana pakai binatang pemburu. Dan binatang kleuet nyang diburu. Meunyoe jareh, nyan ka gura lom. Jareh Keu droe geuh pih jeuet. Kon nyoe, binatang teungoh tacaroh keu ie beudôh iplueng. Kon jeuet tatôb keudroe teuh. Ka keuh hana jadeh lé. Ka hék tapike parak, ujong ka kon. Meunyoe meunan, hana parak aju. Parak teuntang binatang nyang diburu. Meunyoe said, kleuet asli, meunyoe jareh, kleuet tiruan. Pakai alat, terserah. Mau pakai alat. Said jeuet cit, keudroe adakala pakai asèe, jareh pun meunan cit. Nyan ka ragu lom. Nyoe meunan, binatang kleuet teungoh tacaroh noe jeuet tayue lét bak asèe. Asai na syarat peue ka jeuet man. Bèk ipajoh kan? Lé ikab, ihu keunan bak ureueng nyang peulheueh jih bunoe. Meunyoe harkat madhboh, hana payah sie lé. Tapi meunyoe hayah mustaqirrah, payah sie. Dan hana datang iktirad di ateueh hareuem peunyeumbeulihan awaknyan oleh muhrim. Ureueng ihram, ureueng ihram seumusi, kan hareuem cit tapajoh. Peue meucéh awak bunoe. Hai, murtad, Sabi'i, Samiri, kan? Majusi, Wasani, Nasaril Arab. Nasara peue Nasari tu? Nasara. Nasaral Arab. Na lom nyang hareuem pakon nyan mantong neupeugah, yaitu ureueng seudang ihram. Nyan geupeuteubiet teuk hana pat peugah haba ureueng nyang galak mupép-pép, jeuet meunan. Iran nyan kan ureueng kuat mupép-pép, sabe gob hana beutôi. Nyan. Ureueng ihram. Karena madhbohnya ureueng ihram nyang hareuem ateueh ureueng ihram oleh berburu itu bangke. Nyoe hana deuh nyang kalon khon laju. Rah, yahrumu alaihi saidun maitatun. Binatang nyang ka geusie lé ureueng ihram nyang seumusie nyan hareuem, geukira buruan nyang sudah mati. Li'annahu mubahudz dzibhi fil jumlah. Karena ureueng ihram itu orang yang dibolehkan sembelih. Sembelih, dibolehkan menyembelih pada jumlah. Beda dengan kafé, meunyoe kafé asli hanjeuet seumusie, ureueng ihram jeuet. Tapi karena teungoh ihram hanjeuet, bukan hanjeuet asli. Aridi dengan asli nyan beda. Meunyoe cit geuseumusie, bangke, buruan nyan bangke kira hanjeuet pajoh. Meunyoe ka abéh ihram ka jeuet. Dan bermula demikian hareuem bagi ureueng ihram karena aridi yang hilang ia sebentar saja. Geuleuet ôk laju, ya. Meunyoe umrah tapi, meunyoe umrah ka lheueh tawaf dan sa'i, geuleuet ôk ka lheueh, ka keluar daripada, ya. Meunyoe haji, peubuet dua daripada lhèe. Teuh lhèe, tawaf ifadah, rhom jamarah Aqabah dan ceumuko. Geupeubuet dua po nyan ka haleue mandum. Nyang tinggai wata' ataupun nikah. Nyan, siat sagai. Bak tapeugah siat. Tapeubuet kon treb. Hai peue han treb daripada Arafah keu Muzdalifah, Muzdalifah keudeh bak jarak jamarah Aqabah. Baru tarhom. Nyan, oh, jeuet taleuet laju hinan. Keubiri bi kana, sikin kana, takoh takue laju. Ha, ka lheueh. Pajoh laju, nak bagah laju. Ka halal. Dan Bermula dakwaan bahwa sungguhnya penyembelihan ureuëng ihram itu keluar dengan kata-kata yahillu munakahatuhu. Nah, itu fasid. Yalzamu alaih adamu hilli madzbuhil ahliyi. Lazim di ateueh nyan tapeugét hana haleue penyembelihan ureuëng ihram binatang di gampông. Manok geusie pih ka hana haleue teuk. Padahai ureuëng ihram nyang hanjeuet buruan manok, hana peue merpati na geukira seuiet. Peue hana seuiet, jinak-jinak merpati. Nyan, mangat teungeut kan? Hana peue, nyang teungeut éh laju, hana peue-peue. Cok fala mantong. Meunyoe tapeuteubiet deungon yahillu munakahatuhu, karena nyang haleue penyembelihan bunoe ureuëng nyang haleue tameunikah, ureuëng teungoh ihram, beuthat hana lakoe, hana lom na peurumoh, ka hanjeuet meunikah. Item-item teubiet, tetapi terjadi hal yang fasid, yaitu penyembelihan binatang seuiet pun hana haleue teuk. Brat that rusak, kan? Dan haleue penyembelihan dan buruan dan tumbukan, hai. Tumbukan, kan, dua makna lain. Itumbuk. Tusukan. Tusukan, itop. Li amah kitabiyah. Biasa sang awak kafir kitabi nyan nyang agam-agam mantong nyang haleue. Lamiet inong pun, bunoe ureuëng merdeka. Lamiet, tapi jih kitabiyah, haleue cit meunyoe jeuet iseumeusie. Walaupun hana haleue meunikahnya, syarat ureuëng meukawen ngon lamiet beu-Islam. Hanjeuet kitabi. Di samping hana péng ngon meukawen inong merdeka. Nyan kalon. Pakon meukawen hanjeuet, meunyoe iseumeusie jeuet pajoh. Karena wasaf budak itu tidak memberi bekas baginya wasaf rek pada mana umpama seumeusie dengan bersalahan nikah. Nikah na ujong-ujong tu. Iteubiet aneuk. Meunyoe iseumeusie, ujong-ujong pajoh iteubiet ék hana peue-peue. Iteubiet ék ka rhot dalam tip tank, peue nan. Pakiban baréh. Tank ujong, peue ta. Step. Step tip. Alah, ka keumeunan hana tamé langsung hayang. Step tip tank, na tank bak ujong ka jeuet na. Kan jeuet nyan surah, na surah ukeue, na hana jadeh nyan. Hai? Na beda antara meukawen dengan pajoh binatang nyang disie lé amah kitabiyah. Lima yalzamu alaih min nahwi rekil walad. Beutôi, meunan surah bunoe. Iteubiet aneuk. Tetapi wasaf jih rek. Karena barang yang lazim ateuehnya meukawen ngon amah kitabiyah daripada umpama jeuet keu lamiet aneuk, sedangkan ayah jih ureuëng merdeka. Dan ini diistisnakan daripada mafhum barang sebelumnya, ya. Hana titik, ya. Qablaha. Diistisnakan daripada mafhum barang sebelumnya. Peue matan bunoe di ateueh syarat zabeh haleue munakahah, nyan mantok. Mafhum jih, meunyoe hana haleue munakahah, hana syarat. Meunyoe hana syarat, hana masyrut. Hana haleue madhboh, ya, mafhum. Dikecualikan amah kitabiyah. Walaupun hana haleue munakahah, tetapi haleue peue? Meunyoe binatang kan penyembelihan, penyembelihan. Sembelih buet, penyembelihan binatang. Beutôi nyan, penyembelihan. Tetapi tidak dengan takwil yang telah kami sebut akannya takwil. He, mah, ka payah seutôt lom. Na dalam, siu dalam ladum. Nikahuna bunoe. Nyoe nyan, hillu munakahatihi ai nikahuna li ahli millatihi li islamihim au kitabiyatihim bi syurutihim wa tafasilihim as-sabiqah fin nikah. Nyan sang takwil. Geuistisna hana trok deungon takwil di dalam ai fi qaulihi, beutôi, hillu munakahatihi. Amma deungon takwil hana istisna. Bahkan dianya ammah itu masuk pada barang sebelumnya. Balil ladzi dzakarna. Oh, balil. Takwil balil mungkin. Wa bihi yu'lamu annahu la yaridu aidan ummahatul mu'minin radhiyallahu anhum. Dan dengannya penjelasan dimaklumkan bahwa sungguhnya pekerjaan hana datang iktirad pula ubena ma ureuëng nyang meuiman, ridha Allah daripada mereka itu. Peurumoh Nabi ék jeuet tameukawen lé hana lé Nabi, hana roh tanyoe geumeukawen lé ureuëng nyoe uroe jih. Han jeuet hareuem nyan. Peurumoh teungku? Jeuet. Teuingat lôn uroe jih, watée lôn pakat Walid Cut almarhum. Walid Cut almarhum, Teungku Rasidin, meukawen deungon adék Suwaibah, kan peurumoh Teungku Mukhtar almarhum. Susah geuh, ék jeuet tameukawen mantan peurumoh gurée. Teuingat geuh keudeh keu peurumoh Nabi. Nyan peurumoh Nabi geusie iték. Han jeuet tapajoh, sabab hana haleue tameuni, hana roh. Hana jeuet nyan keu alasan. Meunyoe nyan neuibarat, barô jeuet tapajoh beuhaleue meunikah, ka keuh han jeuet tapajoh peue nyang geusie lé peurumoh na, hana datang iktirad. Pakon? Umma hana pakon. Wa annahu la yuhtaju lil jawab anhu. Dan sesungguhnya pekerjaan tidak diperlukan bagi jawab daripadanya. Hana peureulée jaweueb, ka keuh hana jaweueb. Yahillu nikahuhunna qablahu. Haleue meunikah, tapi gohlom geumeunikah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue nyan lom? Walahu, hana walahu. Hana sép neubayeue péng droeneuh. Kitab lôn leubeh péng. Geutuléh walahu. Di dalam na paki ya. Wa huwa ra'sul mu'minin. Wa qauluhu yahillu, bihilli peue yahillu? Bihilli, dan bahwa sungguhnya pekerjaan hana perlu bagi jawab daripadanya i'tirad dengan haleue nikah mereka itu sebelum Nabi. Dan haleue baginya Nabi, peue teuma, walahu. Peurumoh Nabi yoh gohlom geumeukawen lé Nabi, keu barangkasoe mantong haleue dan tamah lom haleue keu Nabi. Meunyoe bunoe dilikot, meukeue sidroe ureuëng Islam pun hana haleue. Nyoe peurumoh Nabi haleue keu barangkasoe mantong, tapi sigohlom geumeukawen oleh Nabi dan ka haleue keu Nabi. Hai peue tahe bah hana haleue peurumoh Nabi bagi Nabi, nyan keuh walahu. Meunyoe keu ureuëng laén meukait, yoh gohlom meukawen oleh Nabi. Oh lheueh geumeukawen lé Nabi ka tinggai haleue bagi Nabi. Peue pasai han jeuet? Nyang han jeuet bunoe hana haleue meusidroe ureuëng pun. Nyoe hana pun, na haleue keu sidroe ureuëng. Dan haleue keu mamandum sigohlom ngon Nabi. Bahwa ra'sul mukminin, ureuëng nyang haleue nyan Nabi, utak ureuëng mukmin mandum-mandum, ya. Ubo ureuëng mukmin mandum. Cit sidroe keuh. Hai, hana payah mukminin laén. Keu ubo ureuëng mukminin ka haleue peurumoh ureuëng inong nyan, ummahatul mukminin. Ka jeuet ka muda. Hana perlu, nyang keujeuet hana perlu jaweueb lé. Dan hareuem binatang yang sudah disembelihkan, tetapi, nyang ka han teupeue lé bahasa Indonesia, teutiek bak jalan, terlempar, tercampak. Manok kali sie teutiek bak jalan nyan. Ya, han jeuet tacok tapuwoe rumoh tajak peugöt kri pura na ya. Atai lamari meukat keudè Kentucky. Dibuangkan. Binatang sudah disembelih, tiba-tiba dibuang. Meurumpok ngon geutanyoe, ka lheueh iboh. Wa qat'ati lahmin, ya, peue ya? Bi ina'in. Sepotong daging dalam bejana. Atawa rumoh ka na sie saboh cak inan lam ember teuti. Nyan han jeuet. Hareuem. Illa bimahallin yaghlibu fihi man tahillu zakatuhu. Kecuali bak saboh teumpat nyang le ureuëng padanya nyang halal lah penyembelihannya. Meunyoe nanggroe ureuëng Islam, nyan jeuet. Tinggai tanyoe ideh ni nyang nanggroe kafé. Teutiek teuk manok kali ikoh takue, nyan jeuet. Teutiek sie saboh cak nyan han jeuet. Meunyoe le ureuëng nyang haleue seumeusie, jeuet. Wa illa, dan kecuali lom, baru jeuet jika dipeukhabar oleh siman nyang haleue penyembelihan nyaman, walau ada iman itu kafir, dengan bahwa sungguhnya siman menyembelih Yaman akannya zabihah. Na ureuëng peugah nyan lôn sie siat nyoe, nyan beuthat kafé, teutapi bék tuwoe kafé nyang haleue seumeusie bunoe. Dan bermula kehendaki takkid dengan mulqah, tercampak bunoe. Ditiek hinan, bahwa sungguh nyang hana mulqah, haleue hal keadaan mutlak, meurumpok manok ka lheueh meusie, mazbuhah bunoe, tapi kan diboh, gét keudeh meupeuduek inan, ya, hana hareuem. Wa yadhharu anna mahallahu illam yatamahhal nahwal majus bimahaliha. Dan lahir bahwa sungguh mahalnya haleue mutlaqan meunyoe hana ditiek beurangkapat, gét meupeuduek, jika tidak semata-mata umpama Majusi dengan tempatnya zabihah, bék kafé seumah apui. Cina mandum inan, nyan adak gét ipeuduek hana haleue cit. Dan keluar dengan allati fi ina'in, bunoe dalam bejana, lahmin fi ina'in, keluar lahmin mulqah, teutiek bak jalan, maka hareuem hal keadaan mutlak, boh le awak haleue seumeusie, boh hana le. Dan diamalkan dengan karinah pada haleue, pada ba'at ini beberapa surah bunoe. Beserta bahwa sungguh asal-asal sebelum sie itu hareuem dan dianya hareuem han teurafak dengan cek, karena beginya hana meuho, ya. Peue? Karinah. Karena bagi karinah na ruang teumpat tamong pada haleue segala harta. kon masalah seumeusé mantong. Dan karena masyaqqah amal demikian asal tahrim han teurafak deungon syek. Bunoe kana padum-padum boh surah di likot, peue surah na likot, han lupa lé. Hareuem, ya? Hareuem. Na peungecualian apabila na kari, ya, ata hareuem nyoe bunoe nyang ka lheueh geupeugah di likot, meunyoe na karinah untuk haleue, jeuet taamalkan. Ya. Serta meunyoe yoh goh lom sie hareuem, sedangkan hareuem nyan han teurafak deungon syek. Pakon ka jeuet taamal meunyoe na karinah sehingga ka haleue? Ya, karena na teumpat masuk karinah pada menghalalkan segala harta. Meunyoe taamal lagée asai-asai hareuem bunoe, nyan masyaqqah, susah that taudeb, keunoe keudeh, keunoe keudeh hareuem lé. Meunyoe ka na karinah nyang menunjuki kepada halal, boleh. Dan jikalau dimeukongsi Majusi atau umpamanya Majusi daripada siman nyang hareuem peunyeumbeulihan nyaman, akan soe dimeukongsi akan ureuëng Islam atau kafir kitabi, walau kemungkinan hana that jelas kafir nyan kitabi atau kon, fi ghairil murqah wa qat'atil lahmil madhkurain. Pat dimeukongsi pada kon peunyeumbeulihan nyang ka dicampakkan dan kon bak seupotong daging nyang telah disebutkan keduanya bunoe. Pat dimeukongsi pada seumeusie ataupun berburu. Peue nyan? Qatil. Dzibhin au istiyadi qatilin. Pada sembelih atau berburu yang dapat mematikan. Seumeusie maté ujong, berburu pih maté ujong buruan. Toh contoh, meusyarikat bak seumeusie berburu nyang sampai maté binatang. Amarra sikinan, seperti bahwa dirok-rok, kon rok ureueng inong, meunyoe rok ureueng inong hana dua goe. Rok-rok akan sikin ateueh teumpat sie kaméng atau biri, atau membunuh oleh keduanya akan buruan dengan panah atau anjing yang satu. Harumal madzbuh au wil masid. Hareuemlah binatang yang disembelih atau yang diburu, karena geupeubrat huköm bagi hareuem nyoe muhrim. Peue inan? Hah? Lil mahram. Muharram. Muharram nyang beutôi. Tapi kan buleuen nyang pertama dari tahun Hijrah. Geupeubrat bagi yang diharamkan, yaitu kafir, Majusi bunoe, yang musyarikat dengan ureueng Islam atau kafir kitabi. Imat sikin irok-rok bak takue kaméng, nyan hareuem. Adakala dimat panah dua jih, ipeuleueh. Imat asèe saboh dua jih, ipeuleueh. Nyan buruan hareuem. Madzboh pih hareuem karena geupeubrat huköm bagi nyang brok, karena na nyang brok lam kawan nyan. Adapun berburu nyang hana jeuneh pembunuhan padanya, maka tidak memberi bekas bagi berkongsi padanya. Oh, ipeuleueh asèe hana maté, ikab bak aki, ihu keunan mantong hayah mustakir. Ha, isi ya. Lé ureueng Islam, walau bunoe bak peuleueh asèe berkongsi, bak peuleueh panah berkongsi. Meunyoe hana maté, hana memberi bekas, jeuet sie mantong. Dan kalau ipeuleueh lé awak bunoe, soe awak bunoe? Majusi dengan Muslim atau Majusi dengan kitabi. Dua boh asèe. Nyan, bunoe saboh. Atau dua boh panah, masing-masing saboh sapo, boh panah ikirém. Atau salah satu keduanya panah dan yang lain asèe ateueh saboh buruan. Maka bertafsil hukum. Jika terdahulu alat ureuëng Islam, maka membunuh ia akan buruan, atau dipeusampoe ianya alat ureuëng Islam akan buruan kepada harkat mat boh, niscaya haleue ia. Soe bagaih trok? Asèe ureuëng Islam atau panah ureuëng Islam? Meunyoe bagaih trok dan keurija jih sampai meuuléh, basa Aceh, meuuléh, meuuléh, nyan haleue. Saban cit lagèe barang jikalau disembelih oleh orang Islam akan satu ekor kambing atau biri, maka jikoh dua akan cah oleh Majusi. Ureuëng Islam geurok-rok takue, kaméng atau keubiri, trok Majusi jitakat laju bak teungoh badan putôh dua. Nyan bèk faqada, faqada fakét tu. Qadaha. Koh dua. Nyan geukalon ilèe. Maka jika hana jipeusampoe akan, maka jika hana dipeusampoe ianya si Muslim akan buruan bagi demikian harkat mat boh, buet ureuëng koh takue hana lom meuuléh, maka dikenai akannya buruan oleh alat si Majusi. Maka jipeusampoe ianya alat Majusi akannya buruan kepadanya harkat mat boh, niscaya hareuem ia. Alat teungku Islam hana teuga tumpôi. Han lom jimeuuléh, ka trok Majusi jitak dua, nyang peumeuuléh alat Maju nyang ka hareuem. Dan payah ibayeue lé akannya buruan lé Majusi keu ureuëng Islam deungon hareuga pasaran bak watèe keunong alat. Karenanya Majusi jipeurusak miliknya ureuëng Islam deungon menjadinya buruan akan keu bangkai. Nyan meunyoe lagèe nyan. Dan jikalau mubalek deungon bahwa awai alat Majusi, maka membunuh ia atau dipeusampoe ia alat Majusi akan buruan bagi demikian harkat mat boh, ka saboh. Atau jipeuluka oleh Majusi dan Muslim akan buruan meusigoe, dan hasillah mati dengan keduanya alat Majusi dan Muslim. Walaupun dengan bahwa adalah salah satu daripada dua alat itu mempercepat hilang nyawa, dan yang saboh teuk tidak mempercepat hilang nyawa. Geugajoe jeuet saboh. Geugajoe. Meunyoe ureuëng Pidie, sok, sok. Meunyoe sok laén, nyoe dua geukheun, sok, sok. Tetapi alat nyang geugajoe bunoe ditulông di ateueh alat nyang mempercepat hilangnya nyawa, ateueh pendapat muktamad. Gohlom jaweueb. Dua boh surah gohlom jaweueb. Atau dijahilkan asbaqah humal qatil yang lebih terdahulu daripada dua alat yang dapat membunuh. Au lam ya'lam, ataupun tidak mengetahui ia barang mana dua alat yang membunuh ia akan buruan, atau le that lagoe, dipeuluka oleh keduanya akan buruan meuteurtib dan tidak mempercepat hilang nyawa oleh salah satu keduanya. Artinya, makna lam yuzaffif, lam yaqtulhu sari'an, tidak membunuh ianya alat akan buruan hal keadaan cepat. Padub boh nyang kana surah likot, jaweueb jih haruma. Pertama, awai trok alat Majusi, maté ataupun trok bak harkat mazboh. Nyang keudua, dua-dua ipeuluka. maté bandua. Boh alat sidroe tajam, sidroe hana tajam. Atau dijahil teuh nyang awai, ataupun jipeuluka awai sidroe, dudoe sidroe, bandua hana maté. Nyan hareuem taghliban lit tahrimi, karena geupeubrat huköm bagi hareuem. Dan meunan cit hareuem cit lom jikalau terdahulu asèe si Majusi, maka diimsak ianya asèe Majusi akannya beureuban, maka hanyalah hana ikab, ipeutheun mantong jih. Hana ipoh, makna jih. Hana ipoh, hana ipeuluka, jipeutheun mantong bèk iplueng lé. Maka dibunuh akan buruan oleh asèe ureueng Islam. Hareuem jih, ya. Walau asèe kafé hana ikab, li'annahu bi imsakihi sara maqduran alaih. Karenanya pekerjaan dengan imsaknya asèe kafé, jadi buruan itu maqdur alaih, disanggupi atasnya. Trok asèe ureueng Islam hana hék lé karena ka diimsak lé asèe ureueng kafé, geukira musyarikat cit. Falam yahilla bi qatli kabil muslim, maka hana haleue buruan dengan dipoh maté lé asèe ureueng muslim, karena musyarikat ngon asèe saboh teuk tentang imsak. Dan bermula peudatang iktirad akan ini surah di ateuehnya matan, padanya itu na nazar. Ha, nyan neueu ulèe Ibnu, nyan bèk na ureueng peugah kon nyan. Bèk na ureueng peugah haleue, sabab ipoh lé asèe ureueng Islam. Hana haleue menurut Ibnu Hajar. Nyang ka geutamah lagèe nyan tanyoe kon ata lam matan. Na ureueng iktirad matan. Meunyoe lagèe nyoe paki nyang poh asèe ureueng Islam, cuma asèe kafé diimsak mantong. Hareuem cit. Meunyoe ureueng peugah kon, payah beli watèe. Dan haleulah barang yang diburu akannya barang oleh ureueng Islam dipakai asèe Majusi. Hana khilaf. Ureueng sagai Islam asèe atra awak Majusi. Nyan qat'an haleue. Haleue? Haleue, hai kon hareuem. Dan haleulah barang yang diburu akannya barang oleh orang Islam dengan memakai anjing kafir Majusi. Hana khilaf. Karena hana geukalon asèe, geukalon ureueng nyang berburu. Dan haleulah penyembelihan kanak-kanak yang mumayyiz lagi muslim atau kitabi, karena sah kasadnya si mumayyiz dan sah ibadatnya si mumayyiz. Meunyoe aneuk miet ka makan sendiri, mandi sendiri, pakai baju sendiri, serba sendiri. Iseumeusie cit sendiri cit. Nyan muslim atau kitabi sama halal, karena kasad jih ka sahih, ibadat jih pun ka sah. Dan bermula dakwaan pensyarih nyang kon jalal makruh penyembelihannya sabi mumayyiz karena paneuk, paneuk nyang kon paneuk ureueng. Kusurnya sabi daripada mukallafin, hana trok tingkat ureueng mukallaf jih, lebih rendah, ya, rendah saboh makna. Karena rendahnya sabi mumayyiz jauh daripada orang yang sudah, hanya saja kuat dakwaan peugah makruh jika ada pada tidak sah penyembelihannya itu khilaf yang dihitongkan dengannya khilaf. Bunoe na qat'an, bro? Hana? Hana, hana qat'an. Na ureueng peugah makruh. Karena han sabe aneuk miet deungon ureueng mukallaf. Nyan baru kuat meunyoe teuntang sah dan hana sah na khilaf nyang dihitongkan. Dan bermula zahir kalam majmuk yang akan datang, sesungguhnya pekerjaan hana khilaf padanya adam sah penyembelihannya sabi mumayyiz. bil aula, hom ta'ala, bin nisbah ila hilli saidih. Hana khilaf padanya adam sah dengan aula. Aula nyan nisbah kepada haleue beruan. Nyang ka beruan apa? Bunoe penyembelihan. Oh, ka beutôi, hana khilaf bak seumeusie dengan jalan aula tabandeng dengan buruan. Buruan haleue. Trok bak seumeusie ka na ureuëng peugah hana haleue. Buruan jiôh pakai alat. Meunyoe seumeusie langsong. Ha, ikab bak ulée teuh. Kon nyan surah aula. Meunyoe bak buruan hana khilaf, tapeugah bak seumeusie na khilaf. Dan meunan cit aneuëk miet nyang gohlom meumaén, nyang sanggob ia akan menyembelih, dan meunan cit lom ureuëng pungo, ureuëng mabök nyang hana tamyiz bagi keduanya sama sekali, maka haleulah penyembelihan mereka itu pada pendapat muktamad. Pakon, sedangkan ureuëng nyan hana tamyiz, pakon haleue? Karena bagi mereka itu ada kasat pada jumlah. Ureuëng pungo na kasat, ureuëng mabök na kasat. Cuma beda, bék sagai. Pat beda, hai pungo. Kasat na mantong. Pat beda mabök, kasat na mantong. Ka keuh haleue. Deungon beusalahan ureuëng teungeut. Tidak teungeut geukoh takue manok. Nyan hana kasat. Tetapi dimakruhkan. Soe bunoe? Ureuëng mabök dan ureuëng pungo. Karena takut daripada tersalah mereka itu pada mazbah. Geuneuk koh takue, pha koh. Dan dimakruhkan penyembelihan ureuëng buta, karena takut daripada demikian cit khata pada mazbah. Dan hareuemlah buruannya ureuëng buta, dan bunohnya ureuëng buta bagi hana makdur alaih, dengan rhom bagi umpama panah atau dengan umpama asée. Ureuëng buta na binatang nyang seuiet geuneuk sie ka kleuet. Li ghairil makdur, ya. Ya, binatang seuiet ka kleuet. Geurhom teuk deungon panah atau geupeuleueh asée. Nyan hana haleue. Wa qad dallahu, dan sungguh ditunjuki akan dianya ureuëng buta ateueh umpama buruan oleh ureuëng teubleuet. Nyan jawab nyan, pakiban geupeuleueh peunan nyan. Asée bunoe lé ureuëng buta, pakiban geutimbak ngon panah lé ureuëng buta, na ureuëng teubleuet geuniréng. Fil asahi, pada peundapat asah hareuem. Pakon? Karena hana sah kasat ureuëng buta. Karenanya ureuëng buta hana deuh kalon buruan, maka jadi buruan seperti yang istirsal, maka jadi ureuëng buta bunoe lagée jadi ianya buet ureuëng buta peuleueh asée lagée mengutus umpama asée dengan sendirinya. Buet na, soe peubuet? Ureuëng buta. Karena hana deuh geukalon, saban lagée jiplueng keudroe asée jijak mita buruan. Ka hanjeuet ideh. Beuna diperintah ilée lé ureuëng nyang berburu kepada asée untuk jak lét buruan. Nyoe na ureuëng peurintah, ureuëng buta, saban deungon hana. Berarti asée nyan, kleueng nyan jipo keudroe jak mita buruan. Ha, keunan geupeusabe. Cocok bak ureuëng buta. Adapun apabila hana ditunjuki akan ureuëng buta di ateueh buruan oleh seseorang, maka hana halal, hana khilaf. Geukeureuja keudroe, hana ureuëng peutunyok, nyan hana khilaf, hana haleue. Dan sabit dalam laôt, nyang ka rhot lam laôt. Kitab Bahar, soe karang? Zarkasyi. Annal wasir idza ahassa bihi fi nahwi zulmatin faramahu halla ijma'an. Bahwa sungguh ureuëng nyang teubleuet mata apabila merasa deungon na bruan dalam umpama seupôt, geucom na, batée geuringeut, na glueh, geutimbak laju, faramahu halla ijma'an, hana khilaf, haleue. Dan adalah alasannya bahwa su ini ureuëng teubleuet dalam seupôt, deuh geukeumalan deungon quwah, hana deuh deungon fi'li. Maka hana dihetong pada uruf, rhomnya akan meu'én-meu'én. Ya, dengan bersalahan ureuëng buta. Nyang buta asli hana deuh. Nyoe palsu hana deuh. Sabab seupôt. Meunyoe ka peungeuh deuh. Wa in akhbara. Nyang keuhina nyang beu di kitab nyoe sikrek tuléh. Hai tabunoe ju dengan bersalahan orang buta, wa in ukhbira, walau dipeukhabar orang, na pendamping bunoe kan, na pendamping ureuëng teubleuet ipeugah, teutap hana saban huköm cit. Lheueh keu ureuëng teubleuet lam seupôt. Ha. Ureuëng teubleuet lam seupôt kan saban ngon ureuëng buta na soe peugah. Saban, saban. Tapi serupa tapi tak sama hukum. Serupa bak teuntang hana deuh, tapi tidak sama hukum. Ureuëng teubleuet walau lam seupôt, peue alasan bunoe? Nakasat. Bil quwah. Hana geukira absan. Meunyoe ureuëng buta walau na soe peugah, karena gobnyan dasar buta geukira absan. Dan bermula zahir matan itu haleue bruan man dzukira, ureuëng nyang geupeugah bunoe kon sigohlom buta. Dan nyang geurhom ia qablal ama yarmi, geupeulheueh panah yoh gohlom buta, lheueh ipo aneuëk panah buta. Atau geupeulheueh jarihah yoh gohlom buta, geupeulheueh asée. Lheueh geupeulheueh asée, buta. Nyan zahir matan haleue, karena nyoe lôn neuk tahqiq sigoe. Hana droe lé tapi. Pat ureuëng buta phon meunoe? Hah? Pat ureuëng buta hana droe lé? Pat a'ma? Hana meucéh mupat, deungoe surah mantong. A'ma peue isem? Isem pai, ka hék taboh makna orang buta. Meunyoe amyun buta, a'ma orang, isem pai hakikat inda talabus. Peue tahu lé? Nyang hakikat ureuëng buta watée buta. Meunyoe gohlom buta, kon buta. Keucuali tapeugét majaz, iktibar ma ya'ul. Gohlom buta geupeulheueh panah, gohlom buta geupeulheueh binatang untuk jak drop buruan. Jidrop keunong, oh, ka buta gobnyan. Nyan hana masalah. Nyang penting watée geumulai. Nyan ka takek. Aléh lam pageue hom. Na beutôi lé? Beutôi, ya. Ibarat, bék beutôi karena lôn. Karena ibarat. Dan bermula zahir matan itu haleue buruan siman yang telah disebutkan, kemudian masa diburu sebelum buta yang melempar ia atau melepaskan binatang yang melukai. Dan dianya pendapat haleue barang yang geutashéh akan barang lé Nawawi dalam kitab Majmu'. Berkata soe Nawawi lom, adapun bermula mumayit, maka haleue buruannya hana khilaf dan geubantah padanya oleh Azra'i dan geupeupanyang alasan. Nyan, karu-karu, tapi kataan. Karena alasan nyang geumé oleh Azra'i walau panyang geudeh untuk geubantah hana akurat. Keureuna le that ureuëng peugah haba, panyang keudeh peugah haba. Nyang peureulée bék. Hana geukalon paneuk dan panyang. Nyang geukalon akuratnya atau hana akurat. Meunyoe hana akurat, hana akidah, maka sah geugleng qat'an. Meunyoe ka mumayit, hana peundapat. Walau na mupép-pép, Azra'i hana kira. Wallahu a'lam. Nyang kan ngon geutanyoe tu, ngon ureuëng jih. Tanyoe tukang baca, nanti. Hai that, hai. Dum Azra'i hana ki. Na mupikeran lagée nyan. Kan ngon geutanyoe, tanyoe tukang baca. Nyang peugah inoe Ibnu Hajar. Habis-habis raya. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام. صلاة تدوم وتهدى إليه مر الليالي وطول الدوام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.